paran muka bimarai para muka ani besarnya kok tipe motan borok kok aku man kai pe muai tham kai kia tin bạc muka amne bau kam cikon me kon pun kelai to man ya pun borok kok jalan dari pagi ini sauta jalan dari pagi ini sau nó sampel lagi kama bo Angka cái tabu quay besi phải cái nin nó tin bạc phải kia Urijon aro, posijon aro, tirijon aro, phải lấy to baro. Angka cái phải nin nó sih ni. Cái konsumeran ni cái mas mang ni sini, cái siang. Bung rồi mana man. Konsumeran ni cái có xong rồi ni tan xong rồi. Dah kilang ni busla, kilang dah busla. Tema sa kai sujo pata. Angka cái nó rồi. Có thầm phải đấy. Olen masa tu olen. Enggak kesarap pepper ka olen tomuta. Olen. Bin para khai. Sampel lah. Angka nó rồi. Mongia si thangga bo sandi. Mongia sama di thangga. Ta bo sampel lah ni ta bo. Mongia sandi ta bang sia ta. Selan khai rang dok selan dari yang kai rang san bar kha ko ekla. Besok sa? Ekla kai diang ka borok. Je sapun tam khanyap sai mi abo putha da kim na tam khanyap lama ma da ke mai sin chap de borok le pal ka Nor ne thani kono emon proman potro to tong je borok phai mani Mia camera ti sai bunya ra khata sab nar an busla nin busla camera khana ka mia phainar ka sini Mia phanye ke masa sinoi kono murani kin rajan busla ke sinia anda da nang bobo hai biriman ya khaba tamne bukan nang khusuri ma tong nang le sala barok ta sugrup sala Omo ang kaisa online tui samplai ni kam no drop bika online ba nga ang kasai thangka ang man kha ang ki khadi hangai no borok osuk borok pathogwan ro osuk de boroma mongia kamini bo borok pathogu selendari di hine bo tam no selendari phadi hine bo patini khatir pra mothani tai olen phayo tai surjo patal song phayo tai bong logi borok kobang ma tong anga sini bo kulpaya wai tham phaiya bo hangai tau kha ang mia las phaikya mia khai uni jona phai mia eta dertani digi phaikana mia diboro ang tukuna nai tung a jora bo phai hangai je sapano ungtho thopan thaitu hinai ani saraibo porman narkha borno bidu recording khlainya rakha takbo porman tongo hangai ang ba kam khaini ba saitoma thanai saisung jora saisung ma thanai jora ba hangai ba ang kiri bile nga am bagay no tini kisa borkam khaten sangbari ni buskan no ang ma asu khata khai chung mang ma thang ta kam kha boba gra ang no hat jur khlai khulum ja jao naidi ang le mo kam khlai ma mani agi bo kise miche khlai tong mo ba yani songsar soli tong ngai ta buk je borok ano sabrum brum mo hai khlai kuri jona rok phayo kuno fru 10 jona kuno fru 5 jona over haike phayo ano sikiri phayo Hinggai ang kuno di phana tabung nokran lama kare ano kia solution khlai dikhe belake hamnai ani bage bubagra ang no khulumu nor ma kondici bobo contingency Maharanipur 11 Maharanipur election gana rogo iko mission meeting thanani purukai gari ro hodi hinggang gari ro boma ro horo hinggai nengle samung humung khlai tongba nengte kisa sandaro Kisa bisi di hinggai iko sandaro mari jajao te kisa buni sai bisi no mari uta iko mo hairo ka ang subai tung uta borok no kono to ang hamja gani riu kono ani khawo kono dukhu krei tobe tabu khai ang tongnani khe khop kost tong kha ko wa bwana kha ki bukiri kha sabrum burum no mo hai ngai tong kha bai ke tongnai sara amni sungno solution khlai dikhe khop ani bagi ka ham no ngai amni kisa solution khlai di ang tabung nagi nok ni bono khormaya thang himbo khlaimiya ano rang sanmani borok ang no rang rimiya hangkai ang le belai khang kiri tongkha be dati kha no moni bagi solution khlai dikhe hamnai bubagra khulumka